Ada senja yang jatuh perlahan di antara reranting waktu. Langit sore itu tampak menua, seperti sedang menyimpan letih yang tak sempat diucapkan. Lalu aku mendengar suaranya lagi. Nazifa. Suaranya tak meninggi, tapi dingin, seperti angin yang menyelinap dari celah-celah genting tua. Tidak menusuk, tapi cukup untuk membuat dadaku bergetar tanpa sebab. Hanya lelah kamu selalu marah. Aku juga lelah menunggu sesuatu yang tak tahu kapan datangnya. Lelah satu kata sederhana, tapi menohok seperti cambuk di dada. Aku tahu, di balik kata itu, ada ribuan gelisah yang tak sempat ia jelaskan. Aku tahu kamu berjuang, lanjutnya. Tapi aku juga punya batas. Aku takut cinta kita jadi seperti rencana yang tak pernah selesai. Aku ingin menjawab, sungguh ingin. Tapi setiap kata terasa tidak cukup. Seolah setiap kalimat hanya akan memperparah luka yang belum sembuh. Aku ingin berkata, aku juga takut, Iva. Takut kehilanganmu. Tapi suara itu tertahan, tercekat oleh sesuatu yang lebih keras daripada keberanian. Gengsi. Kadang, cinta tidak kalah oleh jarak, tapi oleh keangkuhan kecil yang tumbuh diam-diam di hati dua orang yang sama-sama takut kehilangan. Setelah panggilan itu berakhir, aku hanya diam, menatap ponsel yang kini gelap seperti menatap diriku sendiri yang kehilangan cahaya. Hujan di luar semakin deras, mengetuk genting seperti langkah seseorang yang perlahan menjauh tanpa pamit. Pikiranku seperti perahu kecil di tengah badai. Satu sisi hatiku berteriak, kejar dia. Sisi lain membisik, biarkan dia pergi. Dan aku tersesat di antara keduanya. Dalam labirin yang kubangun sendiri. Aku menulis di buku catatan, tapi kali ini tak ada puisi. Hanya satu kalimat yang jujur dan telanjang. Aku mencintaimu, Iva. Tapi aku juga takut menjadi bebanmu. Kalimat itu sederhana, tapi mengguncang seluruh diriku. Karena di dalamnya, ada kebenaran yang selama ini kutolak bahwa cinta pun bisa membuat seseorang kehilangan dirinya sendiri. Aku menatap jendela. Lampu-lampu jalan berkelip seperti bintang yang jatuh terlalu rendah. Mungkin, di tempat lain, Nazifa juga sedang menatap langit yang sama. Bertanya dalam hati, apakah cinta bisa bertahan tanpa kepastian? Dan aku bertanya balik. Mengapa setiap kenangan berujung padanya? Ia seperti udara, mengisi setiap rongga pikiranku. Menjadi penjara yang tak berjeruji, tempat aku rela terkurung tanpa tahu cara bebas. Entah mengapa aku mencintainya sedalam ini. Cinta yang tak bisa dijelaskan logika, seperti akar yang tumbuh diam-diam di dasar tanah hati, menahan seluruh hidupku agar tidak roboh. Ingin berkata ini mencintai putrimu bukan karena ingin, tapi karena tak bisa tidak. Namun dunia masih memeluk diamnya, dan aku hanya bisa menunggu di antara harapan dan luka. Mungkin lebih baik aku yang terluka asal dia jangan, tapi sudah terlanjur aku menyakitinya. Dengan kata-kata yang lahir dari kesal, bukan benci. Cinta kami seperti rumah tua beratap bocor, masih berdiri tapi selalu kebasahan oleh hujan salah paham. Muncul suara kecil dalam diriku, bukan suara cinta ya, tapi suara sadar. Beranilah menatap kenyataan. Cinta bukan alasan untuk berhenti tumbuh. Jangan sembunyi di balik kata perjuangan. Jika yang kau perjuangkan hanya ketidakpastian. Suara itu menembusku, menyakitkan tapi benar. Aku harus berubah, bukan untuk Nazifa, tapi untuk menyelamatkan diriku sendiri dari tenggelam lebih dalam. Suara hujan mulai reda, piano lembut. Aku mematikan lampu meja, udara malam membawa aroma tanah basah. Dan di antara kelembaban yang sunyi itu aku berbisik, Iva, aku mencintaimu tapi aku juga ingin mencintai diriku sendiri. Lalu aku berbaring, menatap langit-langit kamar yang retaknya seperti peta masa depan. Aku tak tahu kemana arah garis-garis itu membawaku. Tapi malam itu aku tahu satu hal. Cinta sejati bukan tentang siapa yang paling kuat bertahan, melainkan siapa yang paling berani melepaskan, bila memang harus. Hening panjang. Lalu satu kalimat penutup lembut, karena setiap cinta yang lahir dari luka akan menemukan jalannya sendiri untuk sembuh.